Onoráttu goríbar ki asé? Onoráttun báfa sinta táka foribó Arkanor zobinor uzu. Arkanor zobinor mazé zaiyóre nizor hókore, azadiré loçíyore loibolla de faibolla kucíc mehénnot gorá foribó. Ó maincóttu, ze manúic ókkol, ze manúic ókkolor rot asé, bol asé, juan hal asé, ottó asé, cómo asé, manúic ín beggún Arkanor zobinor mazé jihádolla bóli toiyar ówa foribó. Zodi no jihád no goijjúm, eçé kemor mazé hórat hái háire 40 bosór boói táiggum de en goilé yó táki faribá, lati mutki hái háire. Étolla bóli mor báiyain, foriyar decót táki lati mutki no háiyo, nizor decót zaiyóre decóre azad goró, ar nizor decót zaiyóre de asé zibon zabon zindigi goró. Kúcir zindigi, cántir zindigi. Ocántir zindigi ar de beforda zindigi foriyar dece dece no goijjó, Allar waste. Te acá gorí añára Rohingya zati ókkol, hás gorí Bangladecór kemot asé de ítarare hoó zadde hotá ín. Oinno decót asé de ítara Arkanot zaiyóre honó larái goríbo hoó de ín duror hotá. Manúic ziín decóttu neiliyóre dure aigiyói, iín musáferor mazé lamba rastar mazé aigiyói. Ettú firi zaiyóre jihád gorón, larái gorón, zuddó gorón, dec loón, iín namumkin. Baáror dec ókkolor dure de aiccé de manúic iínor acá no goríyore, onora ziín Bangladecór mazé asó, Bangladecóttu tíyaiyóre onorár gór biçá uddá dehá za Arkanor bútore. Hétolla bóli onora Dháka asó, onoráttu homsé hom bana gáth fánnan laibó de. Bangla thiañ 2, 4, 5 házar thiañ, yár bicí no. Zodi Malaysiattú honikka zadde óile lak lak thiañ laibó. Ar zaiyó no fare dosé. Hétolla bóli añárattún azzu lagilé yó jihád goríbolla, dec azad goríbolla aitó mone hoilé yó añára aái no farir. Añárattú ki mone no hoódde né? Añárattú becók mone yó hoór, azzu yó lager. Lekin añára aái farir de dur rastar mazé no. Yián onoráttu buzá foribó. Bangladecór kemot asó de juan ókkol, onora toiyari goró, e Mog Bormar zalem ókkol inóre Arkanor zobinottú mithái felibolla ar nizor decór adde hókor azadiré faibolla mehénnot adde kucíc hámica gorát táko. Híyan no goró de óile duniyait nái cánti, akirator mazé yó no faiba cánti. Decó háraibá, maa boin háraibá, koum háraibá, zat dórmo háraibá, mootor ottór mazé kolma uddá nosib no óibo kiyólla, ze manúic ókkole woton hárai félaiye hé manúicor matá thík no táke de hétolla mootor ottór mazé kolma nosib uddá no óibo. Hétolla úñc ákkol demak hattú thík táke de, zibáttun dec asé, zibáttu egana guccí aijja faijja bóraiya asé, zibáttu sái sombotti asé, híbattu duniyar mazé sola fíraiyó tákaiyó asán ói zagói, honó muckil no. Tóile híbattún úñc ákkol thík táke, honó ferecan no táke de hétolla. Mor báiyain, buzí faijjó né? Ze maincóttu bíça nái, bari nái, gór duar nái, egana guccí nái, maa baf nái, besára betíta boni giyé goi. Manúic híba adá fool boni zagói. Mootor ottór mazé furussa fool boni zagói, eçe kolma hottú foribá? Te héndilla kolma uddá nosib no óde, héndilla gorí no moijjá. Ónikki mootor ottór mazé imanor sáte kolma nosib ói aró mori faribólla bóli Allah beggúnore toufik douk, beggúnore Arkanor azadilla bóli jihádor gorom ibá fottí ekzonor bútore de asé. Ze bolod guruye ARSA ye maijjé en hoódde, ARSA ye bóle manúic no mare en hoódde, ibáre hoódde bolod ibáre. ARSA hoóde ibá kiyólla uiththé dé? Mujahid hoóde ibá kiyólla uiththé dé? Tuñí age híyan, tuñí híyan age zano né? Tuñí age híyan buijjó né? Mujahid hoóde ibá uçé dé kiyólla hoi faro né? Mujahid hoóde ibá tíya tíya dóra foré dé kiyólla hoi faro né? Hái ducmoni koumoré goré dé, híinolla mujahid bana foré dé. Hotá buijjó né? Híba nizor koum óggoi, gair koum óggoi, zat kuzat óggoi, ze óggoi. Nizor nakusur nidocí maincóre zulum goillé ARSA bana foré dé. Hotá buijjó né? Hotá buzíbar kucíc goríc. Tudur bolod guru. Nidocí maincóre zulum goillé ki hoiyé dé, gair koum ók, nizor koum ók. Gunda candal boinné zulum goillé, bormaci goillé, dhahaiti goillé, manúic mari félailé, uikká goillé, ikká goillé, e ARSA nidocí maincóttu uçiyaré ARSA bana foré dé. Manúic híinolla bana foré dé. ARSA ye manúic no maredde, híyan golti óiye dé ARSAr. Hotá buzí faronné? ARSA ye zibon bór Mog Bormar fiça háite, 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 Ruáingga Mog uddá bekkún eri bútore. Iínor fiça háite háite dec sára uwa foijjé dé. Hétolla ARSA íba uça foijjé dé. Hotá buijjón né yá? Ducmon duwa hín bekkún. Buijjón né? Híyanolla ARSA íba bana foijjé dé. ARSA ye ar bordac gorí no fari fiçer deri. Kene ar ho bosór háibo fiça? Ar ho bosór háibo fiça? ARSA ye fiçer dé yían tuñí suke deikkó né? Tuñí suke deikkó né? ARSA ye no fiçer dé, híyanolla ARSA ye fiça hádde. Hotá buijjó né? ARSA ye hosúri goillé, ARSA ye hosúri goillé yó, hórafi goillé yó, kiyólla no fiçer dé, híyanolla ARSAr fuñdot uçí zagói dibo. ARSA norom dé. Házar kuthi kuthi beçain ARSAr fuaindóre goijja goijai, goijja gorai, añturole mailla, eé? Baade saade, ziyól hánat dháli dila, baijja mari félaila, guli mailla, toóñca goilla, eé? Iín hone hoil, iín hone tuillil? Ei, buçur, buçur, buçur ARSAr fiçot, buçur, buçur ARSAr fiçot. ARSAttu fiça foredde yá. No fiçedde hétolla ARSA ye no fiçedde hétolla fiç bai faredde. Hotá buijjó né? ARSAttu fiça foredde. Hotá beçain zaniyaré hoiyó na, uñc goríyaré hotáre hoiyó na. Híinor aroske honikka no goró. Íte zodi example mesal, ibá zodi nirducí manúic óile, honó hosúri no goré dé óile, honókkan honíkkoré kessú no goré dé óile, zodi ARSA ye fiçe dé héen óile, mesal ki mesal, hámaka ARSA ye bisar goríbou. Tui yián sinós né? ARSAr fuaindóre mari félaiyé dé, ziyólot dháille dé, toóñca goijjé dé, guli maijjé dé, eto dhoilla bazi goijjé dé, ARSAr bisar hone goijjé? ARSAr fuaindór bisar hone goijjé? Ei, bolod guru. ARSAr fuaindór bisar hone goijjé? Nirducí manúic ódde óile, ende pablik ódde óile, honó hosúri no goré dé héen ódde óile, ARSA ye hámaka ítar bisar goríbou. ARSAr fuainde maijjé dé óile. Hotá buijjós né? Iín buzíbar kucíc goris. Bolod, bolod de biçír biçír ARSAr fun kene norom óiye. Boçor boçor ARSAr fiçot, buçur buçur ARSAr fiçot. Aiyó manor fuain ókkol beçain. Ide kurbanir dó bekar mata hoddú mati mati táa fore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idor din maijjó de, híba ki maijjó de? Eé? Idor din guli maijjé de, híba ki maijjé de?